Selam aleyküm. Самаре докутненге шукарак, самаре докутненге. Окей. Пандек шуже емисија биле, значи се припреминген веќе тари религијско аспект, ја деколорен бут интересна програма. Буџе не да морате да кера, иначе сартумен со джанена, мен увек му каја рекламе предходно, значи покушинаја те сикавада амаре дикутненге савитане амаре програми, кола со нанеминаја, значи товен. И морате да ќе раз, значи, ќе каја тема која ќе рава лафу перо ислямско вероисповест, буџе не да реагиринги темајта ни, тешко околенги, која со кламинена намаз. Окей? Онака, буџе не да нормално пучле те нагрешингјун ко теме. На нагрешингјун ки тема, баша гјаресар со шумена, значи тешко околенги, кога со кламинена намази, кога со абдекова образложимо, таро амаро имами, односно воџа Имер Ајдин. Пре него текол ов, ме би замолјавато не саринен поединачно, Тоа со сте прво сосена катетко баро број, па споделен на лайф, кога доста интересна програма, поготово манушење кога со танетаро исламско вероисповест. Значи, несерично споделен на лайф, таби те шајте укористинете и јави рада, нели, амаре хаља, кога со тане ко исламско вероисповест. Томен си клесијен, таро хоџа и мери нормално педолтиме увек тари бавер перспектива, мислеве аргументенцар, нормално ајетска аргументија, коте со ја са кода и си ајети, коте со авдие ка покушина ко влестите довол образложимо. Значи, тари страна таро амаро хоџа. Джитовешка замолјатуме несебично споделено лайф, таби това ко панда побаро број, гигантично, значи, кова абдисутни и програма, са увек со сенсикле, кедајтено у питање, значи, аморен мами, увек дела бушуже, значи, аргументија, хем морате да керав дека пало од оваа да и си доста дискусија, баша дале дискусен горе се лепи, ален кој е заклучок дека, ка замолјав са амаре декутнен, значи, сар кога год некој покушинава ко коментари, те понашинал пе грубо, или па те увреđinал нека, значи ја мен мора тоа свесна, поготово прво ја ке цивилизириме манушески, значи мануш која се живнува ко 21 век, наџнава дали си сметња ко тони, а мен моментално на нема да вавера опција, значи навинаваме дека шумдова шука, а подорит сигурно и отори да ка прекинав доколку и сини со сметње и тоа. Некаѓа подори камаре програмаја, сар со вакерду, значи морате сватима гегути дека налазинеаме ко 21 век. И требало да цивилизиримо сар со доликуинава провеќе манушеске, требало те понашиноте, значи и коментајра да требало те понашинаме сар ја цивилизираме мануша, поготово мануша кога сојта неко вероисповест, ислямско или па уопште религиозно, на не ништо против ако некој реплика дела или вакерала помислива. Не се проблеми на не, али на не мисла, значи не требало те разликуина кога там мисла, кога там увреда. Ако некој уврединела перзони, не наџанавајќи сави религија, а сако нешто постојно. Према мро џандиба, никој не сави религија на неа сако нешто, те увредине некас. Значи, падреске ка замолјавкуме, саримен, ко јек конструктивно шужо дружива, значи да дружаме максимално, хем бизо увреде. Доколку некоја кана уврединела или слично, онда бизо тоа поменимо мора за жал те блокиринане. Значи, ка замолјавкуме па некои саримен, те сподели на лайф ко повеќето, значи, манушата би те шајтовен укористиме. Наџенава соске крчинела, ако веќе крчинела, дуџе не веќе пишингемаме дека крчинела, наштитува крафтуме ми соске, не мора пале бе емисија е теџав, надинава дека ковол пошукар,
Казамолнавтумен ек те шајте споделен онлайн панда ко побаро број, това значи ко побаро број. Најверојатно кадикав некате те дикав со игу. Шукар шунгјоваја. На динама дека шунгјоваја шукар. Гере. Амен ка починам емисијаја, значи сад тумен джанена дека охоџа и мери морате вакерав дека увек сар кога тиклува саркете менцар увекитано критикујмо. И ме увек вакерава исто дека сакава со келова пелав тумен требола, значи те обделамен адва шајпа да те контролирина, те истражина. Правен тумаре курања, лен тумаре курања англаковаста, хендикен со пишинела, лен тумаре тефсира англаковаста, хендикен со пишинела. Значи, агерека шај, кониса он начин, репликате де доколку охоџа нешто грешка керела, ко про излагање, или па, ако вакерела истина, онда мора това, значи, адалеја, дека те сватина, дека и истина и тани затен секој ќе мукнине скоро, секој ќе мануше скоро кова суитано религиозно оборинелате и кеска, двајтано и истината джана. Падалеске казамолнавто некој е конструктивно, значи дружива. Тумаре коментарица казамолнавто ме парапите водине рачуни доколку и си коментајрани себе кола сој, значи неугледна или па увредлива, значи ка мора одма те блокиринале. Бизо опомена. Падалеске казамолнавто ме пандајпти, значи матава ке да е ситуација, те блокирила некас, него това те дружи намен. Туменгите не кер дека емисија, тавите шај, нели те това по джанле, односно това по шукар си каде, значи кокелова пелафи ки акаја тема сарсој абдиве, односно ерацу и сиаментари исламско вероисповест. Месера ми керава поздравинава Саринен, веќе ко едиторици каген, значи тумаре поздравија, а ке матово поединачно те поздравина, со ке нашаваја време, па дали ме би джавина одма која маро гости, значи о хоџа имер ајдини, накаму каде више ко бекстејдж, него похарика почина амен амаре програмаја. Би замолнава тумен доколку значи мангената дикен и програмата ро почетак или па около мануша кола со камен покасно, казамолнава тумен, значи слободно пишене на ленге, дека ленковеле на два шајпа исто те пратинаваме преку социјална мрежа, односно преку и платформа YouTube, роден, Рома, интеграцион, ова хозн, одоте полтуме на два шајпа, значи те пратинаваме и преку и платформа YouTube. Јек поздрав јек селјане джико са амаре дикутне, на джанава соске крчинела, на штитов јесмина соске крчинела, манде шунгјова са окей, ако крчинела нешто, на штите те решина, а са кои проблеми. Соске, котони карика последва нешто те шај нешто керје, али намагалте чачкина бут, соске сматринава дека доколку ка чачкина бут, шајте и руминада повише. Хоџа ту шајте и клементе куве, на не проблеми, доколку нешто на не туту уреду. Амен каѓа подор камаре, значи емисија Срсова ќе реко кратко ка почина, па далеске ка замолнавтумен ширене на лайф, значи споделене на лайфија, табите шајте ова ко поваро бројените дружинаме. И тема и тани панептика вакерав тешко околенге со кланен намаз или тешко околенге со кланена намаз. Сар мангена иранен, значи на погрешен јумакате, него и темата ни чачипласка агјаре, а соските на адава агјаре кашуна, значи аки ко наредна ми се минутја, ке река кола маро хоџа о имери, ка образложено, значи аетенцар, нели, хадисенцар, аетенцар ко образложено, ненге сар, тано, сара лоджики, а сар кијек тема, односно тела, кана са тешко околенге со намази како дине. Тумен, мора кога те напоменав дека некомен са степрва, ке калте заблагодаринама са околенге кога со врши сало јек тикно мисало кова кате ко социјална мрежа,
таро амаре черења миснава и страницата ни. Одоте, аке, не да и нема да шајпа те плацирина во дуито тан, миснава са јек најшукар емисија. Мема гате заблагодарјама сарненги, аке поединечно кола со авде гласинги кони со начин манге, ман радинова нормално адава, дека му трудо кола со кате дава дека таму цени мотари тумари страна. Хем дека адавај кони со начин видливо туменге, хем тумен иранена значи манге, кој два начин, аке баш агере која са ке букјакола со тумен гласинена манге ме, сарсова киргјум за благодарнама сарненги поединечно. Надинама дека шукар шунгјоваја, надинама дека хоđа испитано спремно, те шајте мукале нелитаро робестичтитал. Споделено лайф, сарсова киргјум, амен, хари минутенге, кратко минутенге, значи ка починамаре програмаја, а и сарсова киргјум, па нек пути ка вакера, и титула, значи, гласинела тешко коленге со намази ка калдинен, или калдинен осари намази. Тешко коленге со намази калдинен. Аѓа, те корегирина. А ка теко волов да зложимо аети, сар веќе со најавинтие, аетеца ка келопелафи, лентумаре курања, слободно, хем прелистинен о аетија, односно са омаро имаме номаро гоđа сокава келова. Таквете на чачипа. Прво пути шунена асако нешто ко јавност, джија кана ме на шунгјум, значи нисаво имами, нисаво гоđа титло, или нисаво манушкова со исиле приступ джики заедница титло ко јавност сем текела кале сталафи, тумен си клеси ентаро гоđа и мери титло хем ко јавност кој келова са кетени, хем тела келуки нинге о чачите. Па далеске ка замолина па најпути, значи споделено лайф, хем ка почина алајскри анале. Меби онда парептива керава ко платформе YouTube, Рома, интеграцијон побаозно роден, очекувам да шајпа исто те пратинен преку о YouTube. Веќе пратинена да амаре преле преку YouTube дикава, доста джене, така да, аке туменда парептика замолинатиме, слободно кувен ко YouTube, аде те дикенамен ем пратинен. Агер, мека на невише те задржина ко бекстејч амаре хоđа, надинама дека шунгуваја. Есселаму алейкум ве рахметуллах ve berekatuhu hocam. Şukar. Alarmak. Aleykümselam Sergio. Sarna emreder selami tuke. Samare misafirenge so dikenamin taro akala socijalna mreže, taro akala tikne ekranja. Selami hem rahati ratto volmen bara men sarkia kaya emisija so mem to avdijeka vodina. Hocam, ajde, agare kavakiraf, sine je gurno tema. Znači, o komentara prema akala, men reklame koja su mu klema kanako socijalna mreže, da bi kao ko YouTube, da i privada manuša prišingemange, tam je gurno tema. Čak sinea sapkeda komentara, tena grešinjan sevju, tena grešinjanki je tema so prišingema, ake je teško kolenge so namazi kaldinena, tena ne teško kolenge so namazi na kaldinena, navakelju, baša geretano na greška, nego kao obelzužnal dije. I buđene da morate vakerav дека јави сарлепе манге, хем нестрпливо, аджикерена, о тешунен, значи созначинала кава гигантично тема, која со канали баро преокрет, ме сматринава дека тутисту доста веродостојна, значи аетија, која се тане испремно, значи, и така да, ко секој случај, ме радинама ќе дискутни тема, со ке аджикердум девледа, каја темата таопе, а ту джере дека ме тут увек досадинавата дале, осасто сум ту новинеам, понекогаш одбинеа, понекогаш на, али ко секој случај мали си има сабари, ке аджикерава. Oja Sergiu, biringem je kasavki tema, kova peršensar mangavate pravavla maškark amendeko amaro romano muslimansko populariteti, kova mangavate šunen sustar mangajate kera lafi, ili pa mea jarva kerdor kakera lafi tari suratul Ma'un, a jarva kerdo ajetia kova amen čitinaelen ko namazi ili pa sura koja
повторинајала повишето пути ко намази, јекта родла последна тикне суре, кога свако јек муслимани сикловала одеја сура ки годи, авди иншалла, амин ка почмина одоле сураја, те образложина, раејте лези јукеззибу биддин, суратул Маун. Yani negde katano ševo eftato sura po Kurani Azimuşani, šaj samare momentalno gledačija so pratine namen palala kala socijalna mreže, šaj te pravem pire Kuranja, ko ševo eftato ajeti, ili pa ja resima kati strana taro besim korkut, koji naštite dikel, ili koji naštija jate arakel, neka pravo шовшелу дујто страна, таро Курани кога раклувала менде која марекера бесим коркут највише аракевала и одолескеда авдиека пробинатари одоја сурате кералафи, кога Аллах джелле шануху керала агар добором вредно сура ко Курани Азимушани, со амен лакоро вредност наша кергемна. Значи, сура која пали Фатиха, тани дујто сура аменге важно ко амаро муслиманско обшествено дживдипе. Обшествено, јани социјално дживдипе. Дикен. Башо суратул Фатиха, исјамен хадисија, кај со Аллах джелле шануху вакирла баши суратул Фатиха, себ'a минел мефани. Одеја суратани себ'a минел мефани, јани ефта аетија кола повториненапе, или па аетија ефта кола повториненапе, ко Курани Азимушани тане спомниме, ама јек требала те халјова, кога наштите на шолтаро амаре јакја, или па наштите на шолтаро амаро, агар повторибе таро Курани, дуј суре ко Курани Азимушани иси ефта аетенсар. Суратул Фатиха Маун, со амен авдиека кералафи, ефта аетија. Јани, суратул Фатиха говори важно аменге, башо амаро теухиди, башо амаро монотеизам, говори важно, агар о суратул Маун, тано аменге важно, башо амаро обшествено, то есть социјално дживдипе ко ислам. Еке, о Курани Азимушани, или па агар макердо, о дини и религија, исила дуј темелија. Религија исила дуј темелија, или едине исила дуј темелија. О прво темели тано, кул раб, јани мануш ем о створители, о Аллах, рухен, јани те споинето е Аллахеа рухен, одоматано суратул Фатиха. Одо објаснила менге суратул Фатиха. О монотеизам, о пакјајбе е Аллахе. Јани сар требала те паќа е Аллахе, одо објаснува менге те манглем одова те читина, те га ника рака ко суратул Фатиха. Одеја сура исила ефта аетија. Ефта аетија иси одоле сура. Ама од дините на створимо сар свакедунтаро дуј темелија, темели кова ингелела мен ко Аллахи, хем темели кова поврзинела мен обшествено. Јани сарка дживдина е народоја, сарка дживдина е околинаја, сарка дживдина која маро социјално дживдипе. Одеја сура која тани Маун, со амен авдиека образложина каја сура, или па акатеа јарва кердор сура која е верниконгери маска и калела. Сура која е верниконгери маска перавала. Јани акатеа кана Аллах джелле шануху аменге кавакерел о својствија јеке верникоскере. Јани о вернико колескоро паќајбе шај ти изиграминел, шај те чивел маска, колескоро паќајбе шај те чивел маска, хем авријал ти калел јавер паќајбе, ама андреко калби исили јавер паќајбе. Јавер предпоставата родино. Еке амен авдие, те акава споингемле со суратул Фатиха, хем Маун, о Аллах джелле шануху бадијава акале дуе аетенге, то есть акале дуе суренге, навичал гален по ефта аетија.
Yani sarsuy suratul Fatiha erta ayetja, agar kayada sura maun. Iman te puçlan man, to jest bute aliment te puçlem avdje akala duj sure. Akala duj sure. Sar Fatiha, em sar o maun, suratul maun, obrazložinela celokupno religiozno pakjaibe. Yani pakjaibe prema Lodevel, odnos emanušeskoro ruhen s-ar trebui la te pakjal edevle, emo odnos emanušeskoro s-ar trebui la te ponašinel pe ko обществено, to jest socijalno dživdipe. Ket keraja lafi socijalno, na mistinela pe sevgilo do vas o amen mistinaja o socijalno taro solaja o socijalno taro akala gradu, nego socijalno tano odova kontaktno dživdipe. So isjamen manušensar dživdipe. Dakle, u islami gradimo ko socijalno, u islami gradimo ko обществено dživdipe. U islami обществено tano kerdo, u islami na ne agar va kerdo yekeske me kıldingim o namazı završingim mi biti. Na, o namazı te kıldingam, te namazıya šukari pe treba da te sikave, o kolen da te ane ko namazı. Asaf ko yani обществено sikaibe isiakale sura. İnşallah men avdije kakuvataru akala duj strane islameskere, kola žalosno but amare agarva kerdo hođe ili daije su iklovena katar tekerel lafi akva bistrena. Soji o kul Rab, yani kul manuš em Allah ile skri situacija, ama isi manuš hem neskoro обществено dživdipe ko islami. Ko akavatano o glavno delo islameskoro. Sar su i glavno o teuhidi. Sar su i Fatiha objasnila o teuhidi i sar trebalo amen te pakjaje devde iyyake na'budu ve iyyake nesta'in ihdina siratal mustaqim. Sar amen akaja sura svakela upatinela amen ko pravilno pakjaibe salde tuke pakjaja i salde tuke kıldinaja em salde tutar pomoć rodaja ja Rabbi upatina men ko pravo drumo sar su rodaja duva akaja sura ere'ejta allazi yukezzibu biddin so akana обществено odva imaneskoro pakjaibe sar trebala ko обществено dživdipe amente dživlja keral. Yani o islami na ne salde agar va kerdo ti kerale amende i amente di kamen sus ke siem shukar sus ke yek namaz kıldingem em odole namazı akaja ko cenneti asaf koleştanane eke akatik yakaya sura Allah celle şanuhu suka kira beddua Allah celle şanuhu amen arman kadel amen odole namazı arman kadel amen niye ki ibadeti Allah celle şanuhu arman nadel Hocam, ali buđene kad te vakerena, mešun juntaro buđene, izvini su prekinao tu, ka produžne postoje kari, buđene vakerena deko pejkamberi nikad arman nadel. Ama dikeno Allah delatana arman, o peygamberi da del arman, ama koleskoro civdipe tearaklem, akavai yek problem je islameskoro. Amene peygamberi na penjaraya sar peygamberi. Amene peygamberi na dikajale sar manuš. Leskiri yek arman ka spomnina suratul Kevser. Inna a'tainake el-Kevser fesalli li rabbike wanhar inna şaniyeke huvel ebtar. Esbabun nuzul. Kamen citingem akaja tematika, asta mete pišinavkaja čilem, matena suskenašlema. Da. Aki me objasnila su značilo esbabul nuzul. Esbabul nuzul značilo razlog soske alo advajet. Akala čovječna, a давайте, znači o prevod esbabul nuzul značilo razlog soske alo. Razlog soske alo akaja suratani odova. Soy peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yektaro čija peygamberi skere tane prandime Ebu Lehebe skere čavera. Prandimi. Ket amare peygambereske Kulsum, tera sumki greška, ma šajte, akana ko momenti šaj bistergum, te sumki greška neka spomnine na mare pragai, sa kate so pratine na men, sa suske Kulsum tani. Prandimi Ebu Lehebe skere čavera.
Šune na kaja situacija. Kedo pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem priminala u islami, kedo vakerala, to jest kada avala leske o teuhidi, o monoteizam, kad počminala te širine o islami, o Ebu Leheb šunela akava, i vakerala akava i klilotaro amaro dini, dik so vakeralo Ebu Leheb. Znači, Ebu Leheb tatano vjerniko, pazi, ama samo vjerniko kole skoro načini, te pakjan kolengere kipja, vjerniko perdo adetensar, vjerniko perdo lengere agar şirkensar. Risova kerala peygambereske akava negirinela amaro dini. Bazı lenda isile dini. Çolada da ne vernik ya bana ne vernik ya bana ne adala ateist ya. Nego vernik ya ama kolengoro način vernik ya. Dike akava nameno spomninava. Je peygambereske kerala akava iklilo taro amaro dini. Akava ikalela amen taro amaro dini. Iva kerala pečaveske akana ka jakere ka le e ummu kulsuma kale kringele ko peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ko peygamberi yani ko Muhammedi kayngele kaçungare hemla heme peygambere komuy emodote ka odvojnet ulatar yani ka pagionikah yodote yani ka mukeva ko odvojnet ulatar ka mukeva agar da očavo Kerala, kratko, za mate našava amaro vreme, i sjamen bud považna teme. Kratko, a jar da očavo džala, ko pejgambere skoro ker, ko Muhammed sallallahu alaihi sallam skoro ker, Ebu Lehebe skoro čavo džala, čungarila je peygambere, iva kerala leske me akate mukava kalečija, yani latar munikahi pagava, unikahi pagavalaya, hem aletečija arakla, hem sožani alaya ker. Yani muklava. Em çungarga e peygambere komuy. Çungarga e peygambere komuy. Po pari situacija je da deske isilitar jaka ja me počalo. Po pari situacija. Em razmislen angleder ile du štar šel berš aka vas učinila pe peygambereske kova odote o džuljatane dikle koja ver stepeni. Koja ver stepeni dikle i ođulja. Iakava iklula je peygambereske. Iakava slučinila pe peygambereske. I umu kulsuma kateva kerala je peygambereske. Moda, me so kergio. Me so siumbango miro brako teru mingio. Bašo tiro peygamberluko. Amo peygamberi vakerja. Yani akava da yek mangava te vakera. O islami, o dini, teşirine, na ne samo korkorite širine. Teganici dela celovkupno tiri porodica, sare pejgambereski i Muhammed sallallahu alaihi ve sellemeski celovkupno porodica cidinja kalestar. Eke i čajda leskeri pagela po brako sebebi so peygamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem vakerala isyamen yekdeval monoteizam. I o peygamberi po parva kalestarisi so keralo peygamberi akate beddua kerala. Ya Rabbi, akale Ebu Lehebeskere çave. İnşallah te astarelle yek arslani. Olo arslani sarka sarelle paramparçani kakerelle. Kakva niko ina pakandilo. Ama Ebu Leheb pakandilo kalestar. Darandilo kalestar Ebu Leheb. Pakandilo. Akate pakandilo. I agar da slučinila be. Ko jek trgovačko karavani, Ebu Lehebe skoro čavo odote, ačivo karavani, kaj su ačile, tekerem pauza kodva karavani, a vola jek, agar vakerdo lavi, astarela, jek tigari, jek lavi avila, astarela Ebu Lehebe skere čave, agar de paramparčonote kerelali. O peygamberi beddua kerga salde ket kavol povredimo kodin. Akava trebala te džana. O kunu dova. I kunu dova da vela i beddua i peygambereski. Akava koj džanova trebala sakava te džanen. Akava na trebala marina roda agerte sikaven yek peygamberi yani sašukari pe kerga. O peygamberi beddua da kerga. Ha? I kunu dova da ni beddua i peygambereski.
Kaiso odolam hafizia ki borba na shavgovena kova mudarenalen i grupa kova mangela te prifatinelo u islami. Hova vindor e peygambere sos ka prifatinelo u islami. O peygamberi da biçanela bute hafizen odote te vospitinellen mudarenalen i o peygamberi iranela pe yakava kunu dova akate kerala kaya kunu dova ko yektaro dnevna namazia. Acum m-am galat la chiar. Znači, pejgamberii si amen kai so kerga beddua, hemisi amen pejgamberii kai so kerga dua, hemisi penjara ek pejgamberii kova oprostinga, jana ek pejgamberii kova holangya, jana ek pejgamberii kova sukya, jana ek pejgamberii kova sine dat, jana ek pejgamberii kova sine amal, jana ek pejgamberii kova sine pejgamberi. Manushikane svojstve da kede sine. Manushikane. Babana rağmen rakela. Manushikane. Yani amena safkek peygamberi penjaraya. Na penjaraya peygamberi amen meleko, na penjaraya amen peygamberi bezgrešno, na penjaraya amen peygamberi yani ketkeraya bezgrešno peygamberi, pazin bezgrešno peygamberi ko smislu tamam isijek olatane biz o greške, ama naznačeno дека ов грешинга, ама Allah leo popravinjale. Na samo amare peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sar Hazreti Musa, सारे हजरती आदम अलैहिस्सलाम, सारे हजरती यूनुस अलैहिस्सलाम, साकale peygamberin ket kaçtina kadika dika Allah kirge greška, palengiri greška, oprostinga Allah Celle Şanuhu. Amen. Čigem amenge, mea kava yek puti vakergum, tesetina mama koşukar kodersiya. Amen teva kera peygamberi greşinga, eyvallah greşinga. Musa aleyhisselam manuş mu darga ya? Musa aleyhisselam manuş mu darga? Greşinga, eyvallah. Yunus aleyhisselam greşinga, eyvallah greşinga. Eyüp aleyhisselam greşinga, eyvallah greşinga. O da pek ama teva kera diye Buhariya greşinga. Stop, tu počan dolisian lestar vake. Jeke pejgambereske prezdajneja deka grešinja, jeke buharijanske, jeke muslimanske, jeke tirmizeske, namange te prizdajne. Allah, Allah, savi godi pergena menge ya. Savu islami si kak gena men. So pergena menge ki amari godi. Te prizdajna deka o peygamberiya grešinje emlengere tobe prifanike, ama kate de vekerja pazino Buhariya kate grešinja. Buhariya na, Buhariya pred te pišnovo namaze, pred te pišnovo hadisi, 2 rekat namazı kıldınca gusulüyle, abdestiyle, kusune peygambere dikla. Yani dikerga, tankerga melek oldu. Vahida dobinga. Ya, akalata ne o problemia amare islameske. Eke amin kakera Allah fitaro beddua, ne ga mislimo peygamberina kerga beddua. O Allah'a kateke kana beddua kakera la menge. Niye ke ibadete o Allah amen arman na ne te delamen. Ama namaze arman delamen. Tira namen ko dersi kana ha. Naflem taritema. Namaze ya delamen. Eke kya kaya sura. Soske Allah jamila de kamen o namazı kı iskorisina. Amare čalomeske. Amen tesi kavermen muslimanja. Eke odoleva namazi, jamila soske amen kı iskorisina başı amare karakteristike, iar manușicane karakteristike, eu Allah va tella feveilul lil musallin. Teškotire namazeske so tuku dinea. Tirangem amen od početok sova kergem. Amen kergem tumenge yek cenneti, bikingem tumenge yek cenneti, sikavgem tumenge yek cenneti, salde namazı. Kıldın namazı ile o cenneti. Kıldın namazı ile o cenneti. Kıldın namazı ile o cenneti. Ama akavayeti vakirla feveylul lil musallin. Teşkotir namazın gesu topuldu yani. Armandala tu Allah dire namazınsa. Eke, akaya sura kana, inşallah kapošmina, akate akaya sura na vakirala sao do namaz. Akaya sura e vernikos keri maska kai kala. Me agar vakirava avdia mensien vernikia, ama vernikoja koja avri kediklovaja avrial čivaja menge maske, i klovaja javere masken sarmaš kartumente si kavaja men, ama ko amare kera siem avere masken sar, avare mujen sar. Me avdije
Vakirava naduye mu ensar, amensiem efta ofto mu ensar. O munafiku e poshu karamendar, duy mu ensar. Duy mu ensar bare. Janet, amen efta ofto mu ensar ya. Kai jaya ger menina yamen, kai jaya ger sikawa yamen. Akaya sura kaperavala mare maske akana, vernikon gere maske kapera. Neva kerava machitinen ya versure. Dode kakaya sura tu men nachitinena ya versure machitinen. Dode kakaya sura na halovena ya versure ma probinente haloven. Fatiha prvo sura, duito sura Maun, shelu eftato sura. Fatiha efta ayetia, Maun efta ayetia. Fatiha yani ka spojnou tu tire devleja veza. Manush devel rab, kul rab. Suratul Maun veza manush so общество, manush so socijalno živdibe. Suratul Maun. Akala duj sure čitin ov musliman. Akala sure anelen kotan sartu trebala ov musliman. Postem čitin ja ver sure. Deci šta raditi ja? Efta Fatiha, efta Maun. Te čitina. I sura mangavaj, ka počmina ajeti po ajeti te obrazložina. İnşallah sevgili. Şöyle nakala ayet ya. Vallahi avdiye pravaya maro kalbi, avdiye sarinen gere maske avdiye kaperavare. Najviše kaskere vernikon gere maske kaperava. Yani akate vernikon. Yani o svojstva yeke vernikos gere. O tabiat yeke vernikos gere ko objasnil. Allah Celle Şanu akate. Bismillahirrahmanirrahim. Ere'itellezi yukezzibu biddin. Yani isima proteza nađena li halovala pe, harica starava kiči. Ama kakeren mangya hafu panda duy masek. Panda duy masek inşallah. Kaşay počisto posem te keram lafi. Ere'itellezi yukezzibu biddin. Nadiklanli okolen koji hovavala uprav odini. Ere'itellezi yukezzibu biddin. Nadiklanli tu okolen koji hovavala upravo odini. Posem kakva je verda prevota kalesa. Yani asavkijek sura kova o čovečanstvu gradinela. Nadiklanli tu okola koji iskoristinena odini pire autoriteteske. Nadiklanli tu iskoristindor akala dini avdije pravalen svakojek sadaka su ikrila te kedel počminala su Bismillahirrahmanirrahim. Ov nađanela pravilno te vakirao Bismillahirrahmanirrahim. Ov šaj nađanela abdezitelel, ov šaj nađanela šaj gusulitelel, ama ki kamere ikrila vakirala Esselamu alaikum Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim vakirala. Sojnakava. Nadiklanli tu okolen koji je Allah skoro dini ka iskoristinel pire koristeske. Yani autoriteti kakero. Asavko prevod da isi, ama amin ka čitina besim korkude skoro prevod, soski isi amen kere besim korkude skoro prevod, mani sima najharica bišu efta prevodija taro akava ajeti. Bišu efta različna prevodija, i jektaro odla bišu efta mekerdim jek miro prevod, ja prevedim. Nadiklanli tu okolen koji hovavala uprav o dini. Hovavala uprav o dini. فَذَلِكَ الَّذِي يَدْعُ الْيَتِيمِ. Oftano od ova koji jetimen uprav ošero kuvala. Ili odbinela, frdela. Jetimen odbinela ili pa jetimen ajar me je prevodim jetimen uprav košero kuvala. Posem kakva ajeti po ajeti te obrazujna. Akava dersi sevgjum na ne teko se akava dersi kovola minge primjer komaro celovkupno životo islamsko. Diga kana akate kaperava sari nengere maske. Arhiviri mojtano ko YouTube akava така да akate kaperava sari nengere maske akana. Yani فَذَلِكَ الَّذِي يَدْعُ الْيَتِيمِ. Odatane odola koji jetime uprav ošero kuvel. وَلَا يَهُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ.
hem oft olatane odola so odbinela ečorolen, emiskinen odbinela. Odola. Dikeno o svojstva je ke vernikoskere. Same vernik je isi. Аква уриавдо кошея верничка шея, уриавдои. Ама кала карактеристики исиле. Прво карактеристика сои, лескери прво карактеристика тани те ховаво управо Аллахе скоро дини. Ти искористиня ле Аллахе лескере користенге. Ама вернико тано. Одуито тано етимен управо кошеро ховала. Ани управо кошеро ховала етимен гери годи ховала. Посим какова созначнува етими. Етама созначнува етими. Етими назначнува човекова нанеле ек родители или па одуј родителија, него етими нешто ја верда значнува. Етими значнува чоролоки годи. Јани слабо џанди пенсиле. Или ми нанеле. Одовада етими тамо. Ја, те си ту слабо етими, кавал некој кото шеро каперел ти кофа, ја вере џандип на ја и ту посем каширина асавко дини. Асавко Ебу Лехеб скоро дини. Ебу Лехеб да вакирга мега сум вернико, ама Мохамед и кале ламентаро дини вакирга. И кале ламентаро амаро дини. Те сијан етими кото шеро, те сијан слабо кото џандипе, тега ни кавал некој кото шеро какувал, кото шеро каперел, масавко ек дини ка сикаве. Само дини, дике неке само дини. Кова етимен ка малтлетирине, етимен ка фрде, тоест ечоровен ка циде. Февейлул лил мусаллин. Тешко тире намазенге со ту кълдинеа. Со кълдинеа ту намази. Со ту изиграминеа таро намази. Февейлул лил мусаллин. Тешко тире намазенге. Еллезина хум ан салатихим сахун. Окола кој ко намази гафлети керена. Окола кој неправилно о намази кълдинена. Окола кој неправилно о намази кълдинена. Јани муксо ховамно намази, управо да гафлети кълдинена, емдикен о шофто ајети, еллезина хум ан салатихим сахун, еллезина хум юраун. Раун. Окола кој о намази чаломеске, сикаибнаске употребинела. Нани чаломеске, те сикавупесоске намази кълдинела. Посем какова акатеда. Те сикавупе соске намази кълдинела. Тешко лескере намазенге. Тешко лескере намазеске. Само намази кълдинела, зате сикавупе. Емдикен, о ефтрату тано, ајар вакердо и дамга, ајар о печати, акале ајете скоро. وَيَمْنَعُونَ الْمَاءُونَ окола кој агар ме преведи на родава ек терминија за те халовелма وَيَمْنَعُونَ الْمَاءُونَ окола кој и садака зекат со требала тересел джико чороле на ресела керова матереса. Halilalla kavasuni. Tamam. Peki dingemi sadaka, emzamate resel jiko chorole, arake raz na bukia, nina resel jiko chorole. Ama nani akate salde sadaka, kawai, akana обществено, pazin akawai обществено. Akawai teha yamireng ro hakko. Nani ne koi dela neštoske sadaka, tu odea sadaka sosine, niet limite resel judote, наресел кола коронијети, а да вас значинала وَيَمْنَعُونَ الْمَاءُ. А да вас значинала. Тешко коленге кој керена со од ова садака со и кедими од олемијете наресела джико. Јани забранинела тересел джико од ова кан. Аракела разна манипулација, аракела разна буќа само матересел джико од ова. Акава о превод тајакеја сур. Ама кана каква ајети правите? Авдисутни маска е муслиманенге. Дике. Теамен авдие диклем кадикав акатео Аллах джан лясаве манушасием. Одолеске да пали фатиха кердјака ја сура. Тумен капаќанко девел, ама тумаро паќа ибе чачутно ково.
Тумаро пакејбе чачутно каво. Тумаро пакејбе ко обшествено, тумаро обшествено дживдибе правилно каво. Иначе бадјава и тумаре намаз јада, бадјава и тумаре зекјат јада, бадјава и тумаре ибадет јада, бадјава и тумаре хаџилук јада, са и бадјава. Те тумен ко тумаро обшествено дживдибе на ангенки пракса о ислами. O islami nanesao de çibiyaya. O imani nanesao de çibiyaya. O imani tano amelea. Yani ki praksa. Islam'ın duy obaveze ko islami. Halio ve nakavat. Odoleske but putu mangavat te povtorina. Šaj dosadno su, ama ka povtorina. Jek putu te haliova. Jek putu te čivati amari godini. O islami duj temelija isile. Rab, yani Allah'a povrzenost, hem обществена поврзаност. Те ту на нету, те иситу тут Аллахеа, ама обществено на нету бадјавај, те иситу тут обществено Аллахеа на нету исто бадјавај. Јани од дујда машкарпесте праватане. Хадистаро пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Хем о амели, хем о имани машкарпесте праватане. Ни о амели бизо имани, ни о имани бизо амели нашти тиклево. Кет ки икловено дујда кародело Аллах. Паралелно дујда те икловено. Нашти о имани те ачол палал, о амели одоте, или па нашти о имани те икловено англал, о амели палал. Халовена каваце, иншаллах халовена, те на подија сина халика. Значи накова само пучле, хоđam. Таро имани само е намазеске накова пучле, срцо буџене тврдине. Салде намазе стар нанетова. Ама салде таро амаро имани да нанетова пучле. Него кова пучле таро амаро амели, тари амари пракса. Јани те гело амаро имани, то Аллах вакерија пакјан дилан ни пакјан дилам. Кај то докасос ке ту пакјан дилан? O dokaz palal. Me amelina kergum. Me amelina kergum. Mora ko deljate si kava, znači delju. Suratul Bekare, te akate shunena amena mare prala, neka vakireno ayeti, shevu eftato ayeti misinavali, shevu bisho eftato ayeti, mate greshina, akate. Hemo Yahudiye vakirena amen sim cennetliye, hemo Kristiyanja da vakirena amen kakuva ko cenneti. Dikem, hemo Yahudiye vakirena kakuven ko cenneti, hemo Kristiyanja da vakirena kakuva ko cenneti. Ama o vernikja, o muslimanja da vakirena kakuva ko cenneti. Samo trim bare religije vakirena kakuven ko cenneti. Koji kakuva ko cenneti? O ajeti kada je odgovor ki krajka. O ajeti ki krajka dela odgovor. Allah vakirla anen tumare delija em kuven ko cenneti. Tumare delija ka anen tumente kuven ko cenneti. Tumaro vakiri benanete kane tumente kuven ko cenneti. Hemo Kristiyanja da vakirna kakuva ko cenneti, amen getano cenneti. O Yahudije da vakirna amen getatano cenneti. O vernikjana, yani Muslimanja da vakirna amen ge o cenneti. Allah vakirna anen tumare delija, anen tumare argumentija, anen tumare amelija, delija. Koji kanal amelija, ovka koliko cenneti. A kava etiket kergum tefsiri me obrazloženjumle je ke realno dživdipaja. Te se ti ne natumen komire tefsirska časija. Sova kergum, kak era duj zgrade. Tijek zgrada, kak je da muslimanja, taras celokupno sveto. Afganistan, Pakistan, Egipet, Saudijska Arabija, Irak, Iran, skotari si isi, koja zgrada kačivalen, ama je romeda na ete bistra, se ti nama mašukarla kerdim, eke, ovdje mi ribića odjeva eti. Ama je romeda vakirava na ete bistra, e romeda kačivala. Sužo primjera kava. I alen tumengja kaja zgrada, e mi kiduj to zgrada kačiva Amerikanco, Germanco, Holandjani, Francuzi, Italijanco, Španjolco, e me dava trin roko masek, trin roko. Allah vakirla anen tumare delija, kanaka diga koji si muslimanja tume. Anen tumare delija. Palo trin masek kađao o zgradete posetinare. So kadika ko muslimansku zgrada.
Ек пагля удар. Ек акушала пе перомњаја. Ек упралтари таро балкони фрдела и ѓубра. Ек па и калѓа и ѓубра англала удар мукља. Ек пиштинела, ек наџанала сокерала. Каѓак јака ја зграда кај со кедингем американција, французија, ем кадика. Со кадика? Ек пример, ек однос према ламаре ромња сам мукана. Ек примери, сара мен понашинајаме амаре ромњенца. Ко муслиманско зграда куѓум, диклум. Шунаква пример, џава којек ме влјути Серкју, nije važno, akadeki Германија. Реслумџико, кер ки зграда, на не звоно кајте патонав, кајте звонинав. Нале нија нава ни звоно сар ихинала пеодова, тумен сар имобилија марква џанина. Адала со звонинена, а англе со исилен ленгере, анава. Ада и марка, ама кераво да и марка е зграда кери. Тюрклинга. Ja, ама одоте и марката ни. Одоте дикела пе кој дживдинала. Гелум, ролио звоно не е нигде, па го, гело. Ме до телефони, ама репалеске, селамун алейкум, акера мересту. На не звона ката, ожа на не проблеми, ала ме акана. Ало, хулило теле, ожа кате рати мишим. А кате са мено муслимања мишим дживдине, упал манде, корај, окотар мишим, мароканц, окотар. Е кој бе Андре, окова пагля удар боксеја, окова нанеле удар, окова пиштиро микли пиштино управо чаве. Макере ја катар жанава суски муслимања бешена. Дикјога суски муслимања бешена. Анен тумаре делија ке два керало Аллах, анен тумаре делија. Јак пример кава кераве муслиманин горо. Сара мен понашинајама на маре ромњенца. Џаја која маре кера, Иром ни те на кергја хабе, пример, на кергја хабе иром. Сарка понаше. Аве ме цело диве бутигер, ту цело диве кере. Саракава, Сарокова, грантнала фи управлен. Те требало кава замароваз да какувала со скоја ајти вакирла ја кувен тумаре ромњен. Марен тумаре ромњен. Хадисила иси јек пути ко куркоде марен тумаре ромњен. Таро омари бе таро дженнети иклола е ромњенге. Акалистар хадисија да иси, амен да као шта пумпам, миромни пиштинела, окомшија, уштиле, але, керге, nije важно, ама, пало дова, елхамдулилlah, муслиман, але со кеј бруда, иш бин муслим, кајн проблем. Джане одвала фи, меси муслимани, а? Спомни ним до мен јакава, ти школа очаве марена бе, јак муслимани, јак германцо марена бе, јо муслимани, јак германцоске, вакела, aufpassen, ich bin Muslim. Ich töte dich. Kamu daraftu. Pazin mesi muslimani. Znači mačiv tu mansan mesi muslimani. Kačinaftu kamu daraftu. Dikenci kayangema kava musliman nuko. Sevgio dikayangem. Sarteva kere pazin mesi miso baro ubica, miso baro mafijaši, miso baro sođanama me na nema termini tu menge be. Na nema termini dikayangera kava islami. Diko amare čave te frden čalumi ili pa te falinente so agresivnost, so terorizam, so manibe, so ubistvo, so činibe, so katilstvo, sasvaveno terminja sa isjame. Kađak je kristijansko ili od jedan zgrada i dujto zgrada so objasinalo aeti. Kađak i dujto zgrada, o German čavola Pučela šac, hasto etwas gemacht, kerjani nešto habnaske. Vakirlam, šac hab ich nicht geschafft. Okay, ne problemi, kein Problem, komm, gehen wir raus. Ajde, džaja vriel, restaurant, kahako restauranti. Prala, ni ništo panda uprav so ljubopitnost upravljate. A kava trebala te žana. Sergio, tu men bavinena, tu men akava pedagoško, bukensar, Джанина да иромни ковор право идин до акате ки Германија, со ски иромни дуј пути керела бути. Хем ки бути, хемо керут не буќа. Ту ме надава бут пошукар, ковор пути учествуингем која савке педагошка предавања, нели се тинејато. И акате размислин
sarsotu kerea buti, kerutni buti panda trim puti povishisi. За разлика, авутни бути амено муша со кереја. Амаре ромња, аквада, што малем джакате, аквада мангавате вакера. Амаре ромња, тане воспитувачија, амаре чавенге. Амари ромни, кадел о ахлако, о морал или о педагошко воспити бе чавеске. Ектаро најпаре ситуација си, ектаро најпаре обавези си, управо. Ко агер вакердо ко фамилиарно општество. Ромња сила најбари обавеза. Ама мен дека муслима кој ислами џанија со вакераја. И ромна кер школа на требала. Ке школа на требала теча. Со скеоло теки школа, лаке ој затенка прандинал, бе школа лаке на требала. И ме агер вакерава. Те амаре дија, те амаре ромњата не писмена. Саве чаве аџи кераја тегаш. Те ола воспитине на амаре чаве, саве чаве аџи керена. Само просперитетите ро ислами аџи керена. Те амен амаре чиен, амаре диен, амаре ромњен, амаре пенјен ки школа набичалаја. Дараја. Јек дивека халевена кеја делини годи име рескери. Неписменост битнаја е џуленге. Ама оџулја воспитине на амаре чаве. И само чава аџи керејатаро неписмени ромни. Само едни на аџи керејатаро амаре чавен ме тумен пучава тумен. Ġaja ponodoriga. Nadiklanli era'ejta alladhi yukadhibu bid-din. Nadiklanli okova koji hovavala upravo odin. Era'ejta. Počibnaja počmina lakava. Era'ejta amen vakere nadiklanli, ama značnula diklanli. Ko prevod akvadan, diklanli. Yani, ko smisъл kad vakela o Allah nadiklanli, таро пасивно годи, пасив. Тари пасивно, ерa'ejta alladhi, со керла активно годи. Почмinte размислине, ту, со исуту ки ти годи, активирин харица, ти годи, керла активно, почни, ерa'ejta, надикlanli, дикlanli, ти годи употребин, диклали ти годи, размислин, почмinte размислине, Севгио, акава лафи ерa'ejta, Јек дивеа калестар само дерси ти керав. Акава активно и пасивно муслиманство. Имани активно имани, пасивно имани. Амен си базириме само ко пасивно. Ама Аллах дик активирина да ти годи акана. Ерa'ejta, надикlanli. Со те дикав Аллах, со кола ховав керге управ одини. Со икалге ховав нодини. Или па, агер вакердо, пире користи и искористинга управо, акава дини. Пакјава, вакела меда пакјава. Важно пакјава. Ама сар пакјава, Ебу Лехебте пакјала. Ебу Џехелте пакјала. Кајети ко Курани азимушани. Кет капучелен кој тано девол, дикола саркава керен туке, о девол тано дова кој јаратинга и пу, сема, о небе семи пуф. Значи џанела кој тано девол. Ама амен пакјаја управлакала кипија, пакјаја се скеола, ане на амен ге агар вакердо, јек веза е Аллахе, ане на амен пашеџико, ама родевело долеске, чиге макале, акале кипен, те пакјак, те ова идело поклонција. Халлеме лагате со мангавате вакера, лада пакјана си. Намислено сине агар. Ама акава ало те чистина лакава дини. Надикlanli tu. Со керена ола, yani manuш, avdije, джала кинела о мастаро германцо, чивела етикета халал, хем вакерала халал имас битна. Халал имас. Искористиндор е Аллахес Куранав, бариардор пицена, периндор пиджепе, e Allah'es Kur'an'a iskoristin. Ekasake muslimani avdiye bile. Sevgil, tarimi praksa komo civdi pe vakeravatuki. Biş
Berş, praksa, kateki Germania samo isima. Someja kja dikle, nikad akava nije kneikljila akava realno te vakera. Šuna akava primjer. Je Germanco. Ket bikne lamas. Ket bikne lamas. Lei sile roko. Tiketa de roko. Ima kerla be do 12.1. Akava mas trebala ti kljovo. I so kerla o Germanco ke davala Angledero 12, so kerla 10, 9 ke davala so kerla. So posigate mukela i cenata romas, posigate te biknel, mate na kel o rokole skoro. Suske na mangela te biknel mas bizo roko. Sevgili sastove stotena resav. Allah'tan mirot svedok. Джанели koji kina lomas, ameno muslimanja kina je omas, e mingela jako džamije biknajali halali, na kloro koje. Tu menge biknajale, lepinaja samo je etiketa, barijaraja i cena suske ki džamija biknalape, barijaraja i cena, hem tu menge biknaja mas kova nakla o roko leskoro. Je kafiri, je neverniko, pe manušen na mangela te otrojnel, pe manušen na mangela te otrojnel, ili pa naklo roko produkti ki piduća na te biknel, ameno muslimanja, Kačiva plus je Allahes Kur'anavda, palem ki svako dućana, bismillahirrahmanirrahim, mašallah, na žanava same tabele odote kačiva, same lehve odote karedina. Ka iskoristina Allahes Kur'anav sevgül. Ka iskoristina Allahes Kur'anava kate teçima levje, zate šaje tu mengi akava mas, akava produkti na kloro koja te bitna, i amen ka hovavgjova, muslimani tano elhamdulillah, lestar kakina, ama oroko ketka prava etiketa, ketka čina etiketa, oroko odate kadika eke akavai amaro avdusutlu čačipe. Sevgül, sabikna jako Allahes Kur'anav. Sa, iskoristindore Allahes Kur'anav. Avdije najrasprostranimo Angleder pançberşme tesetine na tumen akava dersiva kerdim tumenge sarine tegani diklenma koja ka sova kerla akava hoca deli salino. Ama akava me pred 5 godini tumenge akava spomningjum avdije koromani populacija akava stučinala pe. Canela ili na canela bismillahirrahmanirrahim. Abdez ili gusuli isiyle ili nanele ovutlova ama važno selamun aleyküm en bismillahirrahmanirrahim ko Facebook anglederi sadaka te kedel vakerala. Allah eskuran avka ka spomnina. Avdije nane ništo nijek sadaka. Ajde pravalen ko Allah eskuran av. Ajde pravalen bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah. Ajde isiyaka. Pravalen. Doboromli ačivakava dini, doboromli ačivakava Allahe te spomninale ko svako produkti, amaro te vazda, amare činija, ađarva kerda. Manuševske trebala bori, ili pa trebala pečavete prandino, la kana kajal ki džamija ka kildinov namazite diken lesuske teva kerna akava domakini kadale skečija. Kaj se ans ne džirati? Kaj se ans ne džirati? Ama kana suske bori, ili pa Kaven tečija te manglare, te diken dolote, te vrtine dolote. Meva kergum akava stučinova pe akava najviše ko muslimanska puvja, vallahi vakerava tu. Mengi akala vidvija je diklen, aj ka spomninav, iako, zate me sa spomninav, aga tada ka spomninav, te pravav tumari godi, tumareja kaja verdu udar te prave, nadaleske vakerava. Na samo jek udar te dikel. Manuševske trebala glasija, džala ki džamija namazi kildinava. Glasija trebala reski. E džamija iskoristinala pire politička bukenge. Džavate dikenle soske namazi. Jako namazi na žanalate kildino. Jako nikad ki džamija na kuja, ama ko periodi taro glasi be, ke trebala te glasi na be, ka džalo do te namazi ka kildino. Ili sad neka dikenle soske namazčija tano, dinđija tano, muslimani tano, i te šajleske glasija tega. Pravda. Jekateli Allah amaro dini kućava tome. Jekateli Allah hete. Agar te manipulirinen. Tikne bukengete. Ti iskoristinen. Eftino te bikno. A jek primjer kava kerav tumenge
Ко феите права тума ригоди. Тума ригоди додека направува не шанса те халовен мире дерси. Рамазанеске сине. Сарине диклеа кавако Facebook. Јек министери, албанско министери, али телевизија ко вакти таро намази, керела синелеа интервју и пучелале јек пучибе и ко два моменти тари џамија журналисти нели, се тине на тоа, но журналисти пучела гаджисине, пучелале јек пучибе, албанско министери кој џанова нека пише на Куранавта, со ке диклено во 100% џанова, албанско министери ке пушлеле панля помој додека на завршење езан. Баро респект си каѓа езански. Ја мен сарина машалла, акавај муслимани. Имер. Прала муслиман. Муслиман. О мануш чорја, халя о хаккоја одги политика. Офнава керја, ама кој езани панля помој лафина керела додека на завршење езани. Аки политичко партија кај со бешело додека од тана од министерска тана, чорола, офнава керела, кој езани панля помој те си кавеле народоске соске и силе респект управо. Одава езан. Акавали тано. Дин. Акавали амен амаре букенге употреби на Аллахе. Амаре чиненге, амаре гласонге, амаре користеске, амаре джепенге. Раејте правти годи, размисли, надикели од ова кој употребинала од дини вашо овајде. Ју кеззебе. Hoxam, jek primjer, ako šaj samo te dав, ko su desaut magjakana nedavno i kao socijalna mreže, diklom jek slika, taro jek manuš kova su nanele pre sarkaldinala ki džamija. Hem bare komentajra, mašallah, Allah neka nagradinele, hem upreki titula pišingeo pral kova su dengjadava, ko socijalna mreže, prala musliman, ако шајо бизо прете кланина, соске ту на кланина те пренца. Ме, и калдум јек сликатаро интернет, коте со сакати мануш керала ко арбајцам бути. Бути керало мануш, сакати. Име вакердум, а калеске требало те вакере хелјај. Значи, овитано заслужно. Иако тано сакати на мангелотари државата е зависно. Джала керало. Ака накавалате, Сергио. Ака не шаме време акавате вакерафту менге. Манушкова човла тари државно каса леске дженазе намазина кылдирала пе Сергио. Манушкова чорала леске дженазе намазина кылдинала пе Сергио. Ака акаватано ефтато аети. Акаватано суретул маун. Да, ама кој кахадо? Ама нјавер нешто качитина, ама акаја сура. Ераите лези. Суратул Маун, акаја сура читингемла, севапенге, муленге, кон дженазе читингемла. О мулете шунен. Амен гена читингема акаја сура, Сергио. Пралален амен, акава Курани никад на лилемте дика сој акаја сура Маун. Со мангела те вакерала акаја, сој Фатиха, сој Маун. Амен никад на чигема маре годјата. Ама амен каджа акаја сура мулеске или па севапенге гав читина, севапијате добина. Саве севапија ке ту чоре. Ке ту те чорјантаро државно мали туке намази, дженазе намази на кълди не лапе. Кава кера кана, кава ети, кодо и тоа ети. Надиклан ли тоа колен кој ховавало праводини. Кана намангава теквав панда која кава ети, иншалла, тя ме прилика, ка спомина Буд ез бабу Нузулија, емсовски однесинова такава ети, мате наша во време, одуј тоа ети. Фезалике лези једул јетим. Овта, олатане од ова, значи кој тане асавке мануша, олатане од ла мануша, кој јетимен управ ошеро кувена или па фрдена. Малтлетирена, нена е јетимен. Джанели кобор муслимања лаја платата ро јетименгере хаккоја.
haya maro taro yetimengere hakkoya. Geneli kubur hoje haya taro yetimengere hakkoya. Jaya come vlutia, laia pare. Dali, isile dali la nele, na, ama mirit nemița, mora te platine Allah. İnşallah yek mesajine kovala. Oftan odova koji yetimen košero kovala. Yetimen košero kovala odnesinala baš odla yetimja kola tane bizidaj, bizodat ili pa bizidajem bizodat. Ama mea kate ili pa ojaša vjerujstu ili pa opoviše to racionalna učenja koja vakila jetama ili jetim značinala manuša kola tane kigodi ili džandipaja slabo. Odla avena hem tošero perena. Tošero perena raznon informacijensa. Manušesko rošero pergani tu već somangija vakirleske oftut na hajolatu. Tuto somangija nakana vakirleske oftut na penđarolatu. A kala manuša tane odola koji yetimen rošero perena. Amen siyema kala. Sevgili amen hoca. Pergem tumari godi, panlem tumari godi, tumen više očači pena dikena. Agar panlem tumari godi, so tumen voopšto avdijena štite penđaren sui realiteti, em sona nerealiteti. Eke adaleske dmeo kritike avdije dobinavali. Soske amen taro realno amaro dživdi pejkilem, kugem kodova sarsotuva kereja sine kotev Sirija, odova... Virtualno život. Virtualno je islami. Kova pišimo ko kitapija, kova pišimo na ženava koso. Medamanga sa ko islami. Ama memorinava tumen pravalen, diken o realiteti islami skoro. Mena štitiva kerav tumenge kimi godi šukar kera, šukar vrdija, šuže, luksuzno životoja, ama ništo ko realiteti na nema. Samo perava tumari godi, ama ko realiteti dinari kimi džepa na nebe. Dinar nema u džepu. Ko realiteti ni buti kerava, ni buti rodava, halilen maljakava. Cenneti mangaya, yani ko virtualno cenneti, bizi buti, bizo obaveze, bizo investicija, beleş vakeralo okoraj, badjava, ajar neko de devam ediyor cennet. Bizo nisao pridones. Nisao pridonesa. Ja amenge kerge da akava. Amenge akava kerge. Kersuka kere kıldın namaz ya namazı kosalate grebi. Tari cuma Allah kosalate grebi. Kersuka kere. Soğacı kere. Meva kerava akava hadisi tari cuma. Taro Ramazani jiko Ramazani. Taro kaderi jiko kadar leletul kadar jiko kadar. Allah kosalate grebi. Akava hadisi canıya suznačeno. Ko islami te legalizirine o haramija. Legalizacija je haramenge. Akava hadisi vakir geldi, legaliziringen to jest akceptiringen o haramija. İnşallah halilen. İnşallah halilen mi godi. Sami legalizacija tu mentarı haramija kirena be. Hadisen zar legalizirine na. O haramija. Tari cuma jiki cuma wallah. Kosela tumare. Grevija. Pobarone što akale stari sil. Pološno maškaramende i sil. Pološno vospitibe e islame star akale stari sil. Te legalizirine o haram. Te va kere kako se vallah to haram i sutu kergande. Kıldın yek namazı. Selamun aleyküm. Kayange makavatili. Sokerge mafija kratili. Oftan odova koji je yetimen upravo ošero kola. Yani perga marigodi. O realiteti avdije maškaramende našavgem. Nadikaja očačipe virtualno jek islami siyamen. Odore inşallah maşalleya jek islami siyamen. Ja, devamı amare civdipaya ama
зависинаја, целовкупна амаро дживдипе, ослонимо управаха ла кафирија. Осисивачи ко кафири, фрижидери ко кафири, ваш машина ко кафири, врда ко кафири. iPhone-a, handy-a, Vallahi bak computer-a. Abi sarna dena menge yek embargo akala kafiri. Amenge yek embargo. Embargo. Tak. Embargo te dala menge. Kairaname con sandale. Ако адвате синове, каиранаме con sandale. Некој кај мислино поврединава и муслимани. На авдие морално живото дикава со случинела па англалманде. Што се содикава англалманде. Кажав кој е муслиман е тврда те гинав кахувалма, валла билла. Хем румимо врда каптел манке. А кавај признај на кава реалитети муслиман. Јек пути баремов праведно ко тиро калби. Ваќе ајартано, таро муслимани нашти те кинав врда. Ама чако германцо кину врда. Теке, те сијам ту муслимани, те иклом туке, ов реално кото калби акана. Овен реалистија кото маре калбија. Јек пути кото маро живди пи правди на вакерен. Ти иклом јек германцо те бикнел врда. Ти иклом јек муслимани, мароканцо, арапи, роми, наджанава кој те бикнел врда. Кастар какинал врдија, овен реално им вакерен манки. Имер критикине, на критикуинава, о реалитети комо живди пе вакерава. Од дуксо и сима комо калби вакерава. Од масомангава те пиштина водова ме вакерава. Кедва кергјум туменге. Амен базирингем, амен нова година. Панда милион баре харамја и си амен телаламенде, амен нова година ке концентриринге амен. Ево дава цитати никој нахалило, или некој борхали, не некој. Окли иклило там. Некој икло. Телескери годи, але саро јетимија перге, лескери годи, најде хало. Само хало ибе манге на тумен. Те перал некој тумари годи. Манглум те квартар алкохол, те објасна, емтари шамија те објасна, ама акава, тому како ја бе. Сару Аллах Джелле Шануху башу алкохол вакерала, сару Аллах Джелле Шануху баши шамија вакерала, себе пија калесар, танодово сар учарена амари годи. Учарена амари годи. Hođa, i sjamen vreme šaj komodno te vakere? Дик вече канако ворси мјек сати, намангава, и сјамен панда ефта ајетија, бут важна ајетија. Добро. Бут важна ајетија и сјамен. Allah вакерла продолжено трито ајети. فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Hem олатане одола со одбинена е чороле. Олатане, а савке карактеристики си машкарко верникија, кола ола одбинена е чороле. Јани, кедена садака башо чороле, ама одбинена да е чороле. И си мануша кола одбинена е чоролен, и си мануша кола кедена е чоролен. Јар вакердо ме ајар бива керава, одвојнена е чоролен. Каске какедел, каске нанете кедел. Каске какедел, каске нанете кедел. Јани, те име фамилија, те име како скоро чаво, како да те нане. Те на убадингјама, те на убадингјами рокалби, нане кеда. Акате Аллах Джелле Шану си каола ментева праведна. Машкар кој јетимија. Ко чороле, нане, ко чоролипе, нане вера. Акавац, вакерги ми е пути. Ко чоролипе нане вера, дали муслимани или не муслимани, акате надикела. Ко чоролипе национално надикелапе, дали тано германцо, дали тано Корај, дали тано Ром, дали тано Босанто, надикелапе. Очоролипе на пенџарела, очоролипе на пенџарела фарба, кало, парно, жуто, лоло, очоролипе на пенџарела фарба. Очоролипе пенџарела мануш, ихсан, мануш пенџарела очоролипе. Ама, акала, джикуакава еќија те халевален.
тява, какова аите де халева, трябвало Курани те четина. Трябвало те четина Курани. Esbabul nuzul tari sadaka. Saru Allah Celle Şanuhu peygamberi opomenino asoske yahudijanske nam angela te del sadaka i vakilaleske grešinjan hem yahudijanske kade, hem muslimaneske kade. Te agate odemiri neka pišno ajeti. Ko ajeti sine suratul Bekare trebala to ajeti. Esbabul nuzul ajeti. Tano sebebi su ajeti. Peygambereskiri greška suske odvojnela ko sadaka. Атомен нанете ек свойство еке агар вакердо ек свойство еке вернико скоро екетано ајте ало втора сура 272 ајет суратул Бекаре, значи погодин гумле. Буќа би страва ки ми годи, соске ја верда буќа вртинава ки ми годи, џанеа седби. Акаватано со амен авдие наша вкергем очачутно ислами кариамани. Перспектива. Тарамар очачутно дживдибе. Сона џанаја те одвоина, сона џанаја те разликуина, сона џанаја сарте реагирина, сона џанаја сои приоритети кои дава моменти. Со требала, сона требала. Оđа котарка сиклова. Таро китапи, таро Кураника сиклове, таро месепи на ете сиклове, таро мануш на ете сиклове. Таро мануш со пишингјани со китапи на ете сиклове. Соске о Куранија зимушани ко суратул Бекаре вагирала каовен јаудијенги однесино на пеакава ети, вагириндар мануша кола капишинено китапием кабикненле. И кабикненле сар девле скоро китапине капишине ракана. Коа ети суратул Бекаре мислинамата, но? Олмаре капишине. Суратул Бекаре ајети, но? Исто тефсири кергема кава ајети, бучуджо ајети. Yani pişindo manuşengere vastensar ama kavakeren Allah'e skoro kitabi. Avdiya gerker yamenge. Vtoro surat eftarda şu inyato ayeti Yahudiyenge. Vakerna Yahudiyenge ama vallah ketkerila lafi taro Yahudiye znači no amen primeri tela taro akla Yahudiye. Amen mato vasarlende. Žalosno amen ulem avdiye beter elendar. Amen beter ulem lendar. Amen beter ulem lendar. I Allah vakirla teško feveilul lil musallin. Teško lengere namazenge ola sokaldinera. Kola hovavala ko Allah skoro dini. Kova yetimen goro šero perela. Kova emiskine ignoririnela. Teško leskire namazeske sokaldinera. Feveilul lil musallin. Ko amare klasične hođe, ket kapučelen sine feveilul lil musallin, odgovor џанена ли соси неко класика. Тешко околенге кои сигате намази калдинела. Дик сар пиля мари годи севгю. А джи ирати меда исто агерва кергю. Я Rabbi, шукю со правдјан ми годи. Джи ирати манда те пучен масине. Hođa de obrazloženje taro akavaiti feveilul lil musallin, meka vakirasine teško okоленге кои сигате намази калдинела. Кои одола кои upretele, si iar n-a namazi. Nasıl? Doboron panlema mari godi, su yek ayeti mrzandilo amen ili dui ayeti mrzandilo amen upralte citina. Suske ayeti agar korkori samostalno na citinova, pe samostalno te citinan ingelgatu kotiro korist. Ama dui ayeti, tri ayeti upreciti. Ali dete halove tri ayeti upredel. Citim spoinle, pa te halovele. Du ayeti upravo vakirula, yetimen goro hakko te halan, te çorgantaro yetimya, te hovavgan upravo Allah skoro anaf, te škotire namazeskeve, so galdinjatu namazi, so izvodinjate namazejave. So prekerejatu te namazejave. Džabe te namazija kaj mangija. Ođa me namazi kaldinava. So mangija, džate devletske vakir soske te namazi kaldinava. Mangija manušive vakir, manušov, общественов. Човек biti. Манги манушов. А те намази джатире Аллахеске вакер. Кълдинела или на кълдинела. Интересно тексти синетаро акава ек хоđa
Demir Tesiano te pišin les Korana hođa kao bosanco bašo COVID-19 so arakla i vakcina selju šumena kao. Teksti pišin ja hođa imami tamo ko tele ko Bayer mislim avani nekatano imami. Sožena sar almangi çitingimo teksti. Profesionalno teksti. Hođa kerja ki juma lafi taro akalo duj koraya to jest i Korani emo koraj so arakla i vakcina taro COVID-19. Uštivo je taro džematlije utlale. Hođa jeli su oni klanjali namaz. A kaja godi. Ama odgovore hođa skoro profesionalno. Kakala hođe trebala te pratina. On svoj namaz će da bude ov pire namazeja ko pučno predevleski. Ama menge jek manoši me si kavkja. Čovečanstvo si kavkja. I me cenina vare, taro leskoro čovečanstvo. A taro namazi manuš na cenine lapo. Ako amen ceningeme manuše taro namazi tegani amen. Naša vjem korkavati. Amen avdije ko prednost, ko cenibe, ko islami, čigem ko prvo Idris Ibrahim. Ja, Idris Ibrahim hođa biti na nabe. Te čigem ko prvenstveno, amen, namaze i te ceningeme manušem prema namazija, avdija savko dini kovalame, sad su dikaje. A savko dini kovalame. Soske amen ceninaja manušen prema leskere, namazija. Te kıldınca namazı, şu kalpten kıldınca. Te kıldınca namazı, anay bari haram ya kerala. Te çorala taro državno mali, te çorala tari država, te çorala taro manuşa, te çorala taro nađenava osnava kerala, ama namazı kıldinala. Ne namazı kıldinala? Džate namazı jakaj manjave. Dža, обществено kove. Badijava to, feveilul lil musallin. Teško ti je namazanske. Od ova namazi upravo tute ka sudina, ko sudno dive. Ka i kloni protiv tute. Benjamin Idris. O hođa mi kinove. A dava namazi upravo tute ka sudina. Amena kamal ti je diklen. Amena vdije muslimanem pošingem te ceninalem prema lengeri ibadetja. Dike la care feveilul lil musallin, amen prevedingemle teško okolenge koji namazi kăldinala, ama ko smisol na ne teško okolenge koji namazi kăldinala, teško okolenge koji ibadeti kerala. Salat značila dua. A volta fi salat. Musalla. Musalla, negdje kad prevedimo namazi, negdje kad prevedimo ibadeti. Mislim, ako besim korkut prevedimo ibadeti. Lešti prevedimo, mislim, ibadeti. Neka provjeri neko kuranja, neka vakeren mange. Ko besim korkut na ne prevedimo namazi, nego teško okolenge koji ibadeti kerala. Mislim, jari ko besim korkut prevedimo. Ama amen prevedinale, teško okolenge koji namazi. Teško okolenge koji ibadeti kerala, sao ibadetija. Sevdu sam. To hac, gelen kikabas likingan tu selfie kergan. Gelen zekati dingan selfie kergan tu zekati dingan. Gelgan najanavaso kergan slikingan tu ko Facebook citati pishingan. Sa teško tire namazeske, teško tire hađeske, teško tire umrake, teško tire oblekake, teško tire najanava. Prala, so kergan taro islam. So kergan taro islam. Taro islami meva kerava taro očačut moji islami voopšto avdijena neamen. Avdije isjamen je islami jaudijsko islami. Jaudijengoro imitacija. Jaudijengeri imitacija, a katar harica kristijansko imitacija da isjamen. Na ne samo jaudijsko, nego li kristijansko da čivto. Andre, i amen avdije islami vakerave. Te vakerav tu mengi situacija Kobor kristijanja bičalena akatar teologija ki Arabija
или пак и турската студиринен исламологија. Иранена пакати а човена коподини. Аква ние коджа на кергја, ама ме кер думакава. Накава испитим. O muslimanha da mangle maghiar tekela. Amen o muslimanha ke dingem je grupa em bichalgem ko kristijanska povija o kristijansko religija te siklave. Солдо се гуѓаније. Шајте замислина. Христијања ачиле. Геле христијање улемачиле. Ке тирангепе ке пушалено професори соски улем христијања, па од ова со родингемо до те араке. Од ова со манглемо до те араке. Катастрофа. Катастрофа сега. Кој ислами авдие нашавгем очачутно од ова Аллахе скоро дини кова ко Куран јази мушани амен гема керто. Амен базирингема мен ко намази, амен базирингема мен ке даваја ко намази. Најболна точка манге о намази седи џанија соске ко Facebook секој авдие чвела пепе намазија. Мануш на раклят ханкајте кылдинела кокаш упреки гранка. Мануш там на ракля кајте кылдинела ко ауто упреки хауба. Мануш там на ракля кајте кылдинел ко море, ко пани панда по билачите, панда по бари беддуа кале стари сини аменгебе. Ко пани намаз. Окува палем кылдинела телало пани палем царине машалла чига пескедуа дњуринела сеџда кылдинела намази. Амен да машалла. На раклят хангело телало пани намази. Ей Аллах ја Рабби, ја Расул. Зарангело ковите настарели управ тела, мислам ја. А савко дини ли бичинге на менге ја? А савко ли ислами динге на менге бре? Те на ракатан намази ли кајте кылдина? Февейлу лил мусаллин, тешко те намазески копани со кылдинга. Копани кылдине намази. Там на раглан гелан копани те кылдине. Ама амен сарине машалла. Сарине лајкија дингем леске, ќе калески скористина ја амен авдија одини. Амен авдија калески скористина и религија. Те барјара ама речинија. Без разлика, астарин дортаро намази, астарин дортари амари умра, астарин дортаро амаро хаџ, астарин дортаро амаро зекјати. Ја? Авдија јардикаја. Амаре исламска агерва кердо амелија премало намази. Ама дали чореја, дали ховавеја, дали хајде ти менгоро хако, дали Сергиој, јек пример кава ќе равту. Кој ислами добором расправа уло, џанели су уло, јек расправа, бари расправа, им китапја, месепја, мешингепе, со те астаргјан е џувля коровас дали румина лапе о абдеси. Расправе. Значи, чак вакерела насминела ко воопшто ни размислим ко автобузи, кога старијато кирачка да, јек џулитар јек риго риек страна те омуштари авер страна, значи која конесаме месепи од вада дикле екстремно, па чак ваќе ги румимо абдези џан не абдези. Расправе. Јани добором расправе дали румисаево абдези, дали јеке џулјаја здраво кергјан или астаргјан ла коровас или. Ама расправе ноуло дали је ти менгеро хакко хаљан или на хаљан. Астаргјан ли је ти менгеро хакко. А кате расправе на куѓе, хаљан, готово, уло. Видно што видно. А џанели о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Џанеа сеске хандор таро јаверенгере хакко ајар државно касе или па касе кова кедена песино до тео паре или од садака кај се кедена. Од тарте хаљано паре туке џеназе намазина кадинава. Шунен асхаби хадисите о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем сао о алимија, сао учиме мануша џанена кава хадиси, затен ленгарда шунгјума кава хадиси. Интересантно, шунгјум, ама месажи нема тука, месаж нема, само тропнал хадис. Само вакирѓао хадиси, ама месажи, поука, агалестар, нема.
битката на Ухуд мислиналата. Джанаки борбо о муслимања, агјарда ке побединена о муслимања, джанена тегани о муслимања мукена пе опленија лена, не? Опленија, шајтеле. Ама јектаро асхабја чорја јек плен бизоте джаново пейгамбери. Јани чорја чиѓа пестеки джепа. Оплен. Јани чиѓа. Коле скоро панцери ајарва керда. Чиѓа. Мариндор, ајар мерела тела ле пейгамбери скере пире. Јани англало пейгамбери мерела. O ashabia so kedikle makelgele. Ya Rabbi sa mengi ashabengi kasaf komeri betede. Sarina mente merate lalo pire peygamberes kere. Telalo pire yani dua ashabia başvaka ashabi. Kerya. O peygamberi holange makelgele. Molina vatumen makelen mişedu. Makelen mişedu. Akva manuş jalako cehennemi. Sar jalako cehennemi. Акава мануш чоргјатаро држав вакоро, та еманушенгуро хакко. Дали државно каса? Так државно каса. Или пак манушенгуро хакко, халя. Чоргја. Акалески ни дженазе намазина кълтина лапе. Кој изглед мерала ки пегамберескере пире, телавлескере пире, англалесте нагела, ама кочачи бе ни дженазе намазина кълтина лапелески. Соске, какава ислам. Акавата на суратул Маун. Акава и сура Маун, јани одва обшествено тиро дживди пете пазине. Тиро чорибе, тумаре јети менгере хаккоја, тумаре садаке. Кајджана. Сокерена дале садакинсар, сокерена дале паренсар, сокерена дале авторитете ја со тумен кеденале. Дали тано чаче ко знак пучибе о Аллах или ко предност тано нешто ја вер. Суратул Маун кадал џаваб ја канески. Качитина Суратул Маун, качитина прво Фатиха, ефта ајетја, ефта ајетја Суратул Маун качитина. И после мамен кахалова. Дали сие муслимања? Дали пираваја одеја чачутни маска? Дали пираваја одва чачутно муслиманско сифати својство или па чигем салдео маске емикравајан го народо маскем сар пираја? А умела кираваѓар, јек муслимани сари кере, агјар тано авријалда. Сари авријал, агјар кере да тано. Нашти овке кере аверто, авријал аверто. Не може тако муслиман да биде. Наштите ово. Ама аменде 99,9. 99,9 си масавке. Авријал касикава амен кој си ем? Андреј Чавеске, јек китапи, јек дефтери, јек потребно нешто, ама ре фамилија ке на Кинај. А сав кој ек ислам амен си амен? Ама ро штолц на матерумина, ама ро анафте на румина, ама ро авторитетите на румина. Ама Аллах е ка искористина. Ама и религија ка искористина. Шун јек пример, акате која пример кога дингјум не туменге ки џамија, сари не чудинген туме. Алу јек мануш манге ки џамија има керја хоџа ме мангава суннетите керав. Веќе суннетите керав. Ама вакела хоџа муслиманско. Ме да дикле, само муслиманско. Мануш со никад на куѓа ки џамија. Мануш со никад намази на кълиќа. Мануш со никад абдези на лиля. Лескири фамилија исламеја на бавињапе, сара лоджико суннети исламско те керав. Пучавама. Сара лоджико. Џанеја сара лоджико. Со скелескири джепа, лескири финансиско, лескири финансије на ангеледжи, те керел музикаја или на джанава со. Мочороло те воле сине финансиско, те воле сине паре, со каво сине хоџа, емко хоџа, емки џамија јек суннети те керел. Ама еки, амен, таро амаре финансиска могуćностија,
Alem ki camiye sünneti tekera. Me halovava manush sünneti tekera ki camiye. Sarka halovav dikavale ki juma, dikavale ko namazi, dikavale ko dersia, dikavale ko islamsko životo. Bujru ket. Ama nikad. Ama kanalja. Nek puti puslema. Hoxha neli ko mevlutja ne kalela pe ništo samo lokumi sam. Nama kjeri kalela pe sam. Ikalen zasveđi to menteha. Ikalen. Mama non bilire na. Celo dive beşava kada. Halilendi. Sar kirilla pe hoca somisnia sarte kera o mevluti akati ku islamia men janaya soske samo lokumen sar jala samo iar ciocolade tikne lokum ya te osine tu pare so kapuce sine o tu bașo sunneti. So kave sine mandar goditele tara sunneti. Te osine tati tije. Pale mi kalgem panda pone vonešto. Muslimanska bijava. O termini muslimanska bijava. Na bijavu pravo morate ceva muslimani ili pa islami. Morate ceva, davate šajte spojinane sam. Te muslimansko bijav suske kede bakšiši. Ma kede bakšiši? Ama ameni kalgem akava hocalarya. Ameni kalgem akava. Sünneti hoca kere. Bijav hoca kere. Ziyafeti hoca kere. Mulo hoca kere. Cildo bianjola hoca kere. Sao hoca. Mangen, soka mangen, tumenna menge kadeno pare ya. Sevgi. Harica. Ey cani astarılamaya. Şukar. Buna ne var? Cikayan gelamen. Soy camiye be. Ko tarafı olafı camiye. Cennet ko tarafı olafı camiye. Secde yescidu mescid. Tan kaj so kerila pe secda. Tan so kaj so kerila pe secda. Znači tan kaj so kaldinala pe namazi. Ki camiye ne tan kaj so sünneti kerala pe. Hani mesela motoru termini gelim secde yescidu. Mescidem. Ja men că iskoristim Allah heskerana va baš amare bakšišija mate platina muzika mate da kovorso kada ja nika kera va skrum namo bakšišija kala trim budi ko plus aha halilen inşallah yek dive ka halovene hoca te oven ma pare soka pučave hoca da nika kera me muslimansko bijav ili odova izmislimo islamsko bijav Pučava man sar kirgeo Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peçiya ke. Ha? Mevlüt ali, derse ali. Ne akaba da çudina ama. Java ko muslimansku bijav šunava dersi taro meribe. Aprandinava je čave. Subhanallah, ja Rabbi, ja Resulullah. Diko kavali alem ya. Tu razočari nema be. Abe Mehmet Şia da va tu razočari ne to taro meribe, taro cenneti, cehennemi kere ama. Taro halal, haram kere. Ama odovai yetimengri godite pele soskja sana jasim akavaya malo čačite amaro islamena šabdemle Zamisli neka me kao i simahri filmima kao ko najstrekno dive da ke rumi da hođa. Motive da rumi da. Hođa. Poam hođa, džana je ko dženaze avenasi. Kanak hakika biandrilo čavo hođa. Do hođa. Sünneti hoca. Ya mükemmel manuşin gere bu kâne ka kere. Dikmete hocalık o dikti cami oldu. Kanaka kritik kuyunen amen ama neyse ne ka kritik kuyunen zaten me kritičar istiyor. Ha? Neško ana pani, neško. Ya. Sevgili trećinjum tu men haricaya akale dersea. Na hođa tu džene deka mena saja koja sam ke situacije na saja tuke nego saja a drugo čačinu se kere. Znači, akavaj o realiteti. Jek puti oven pravedna em maškartumende o čačpedike. Jek puti oven pravedna. Ne morat non stop ko tumaro dživtipe. Jek puti oven pravedna. Ha, me akavaj jeke muslimaneske vakir güm ko jek sudar.
Jek puti ko jildi do pravo vakir. Vakir să tu siam bango germanțonane bango. Eu la buciu carjanai. Uma nu șpiz ninguém vakir, ia meko lo bana klimoce. Agar vakir. Agar vakir, muslimani of. Priznaj. Amachu, mama vakir să tano kafiri of tano bango. Haliye inşallah. Kahalevatı inşallah be hoca. Kahalevatı inşallah. Naharilem de ama kahalevat inşallah. Ja. Ovo te, i ki kraj ka završim, okola koji o namazi vakerjem taro za te sikavempe, oj pire ibadetja, ria kjarluko, ria kjarluko čalo mi sika ibe, yektaro şirkiya. Yektaro tikne, yektaro garavde şirkiya. O Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vakirala koleskoro hadisi dua kirala. Ya Rabbi arakman taro garavdo şirko. Asui garavdo şirko tekerege kibadeti sikayibnaski. Tekerege kibadeti da sikayibnaski. Ja o manušate dike çalumi tekerege obdoli ibadete. Bez razlika sa o ibadeti. Yani yek ibadeti kergenli çalımız ki o dua ibadeti tarya tesa ibadeti. Tesa niyeti ya da söylesiyor. Te tu kergen yek ibadeti zate sikaveto te gani tu o dua tarya. İnşallah yek dive kadika de kasa amari ibadeti ya isi ayeti ko Kur'an nazımuşan yaparız. Primer. Jeke nivaja, jek purojem, jek niva. Ket kamerel, anglaupeste kad ikel sat hardi niva. Ama, asavko jek primer, a iar te čutinem o aeti, ne niko te halal. Kava kere sova kelda kana kava, ti tari niva kelda. Lafi, hel, i niva so tabilije manuševski. Ama asavko jek primer dava aeti. Sosu mangela te vakerel, matarentumare amelia, matarentumare ibadetia, matarentumare namazia, matarentumare sadake, matarentumare rucia, matarentumare hađija. Manuš, alo mandeva kirala hođa postinava. Pa so mandeva gerezuske postinava. Džate devletske vagel postinava. Dik mišim me vošta šukili. Šur. Postingan. Na postingan. Meli tu kek odgovori na te posteske. Allah. Kıldingen. Na kıldingen. Meli ko odgovori na te namazeske. Ama amena kate bazirina je amen. Postinela očava. Ama samo postinela. Samo postinela. Bokala açava. Bokala. Ja, a ja sevgili. O dua. Izvini se Hasan hođa, vallahi. Ma ne problemi, ama davaj ja. Hođa na ne ako protiv tute ili nešto, nego vakereo čači pa kana. Morate vakerav asaja amenge korkori amenge se. Aki. Najiskreno, ako asava korkori mange. Soske osetinalma negde i meda, vallahi krugjer. I bi trebalo i ne sekoja mendara kava koliko i peskete asa. A kava je samo akana jek vrsta sa rijek gledalo kova su dikajane. Ne mi snava deka buđene a katare a mendar da taro dikutne da je sijem preku trišal dženjatak. Sašu nena, deka a menge trebalo te asa. Me asava mange, me vakirava mange asa. A vije objasnili suratul ma'un vernikongeri maska. Hođam, ajde te koristim vreme pa nahari, ako šaj samo kratko tko alkohol te vakiremgem, tari šamije kratko. Šaj li ili? Pa me pamtinaval me. O da mukja, koja je dersi inšallah. Dobra, sad to mange. I sad me duj prašanja, da li ka mange te odgovorine? Ajde, bismillah, te moja bismillah. Pa dobra, kana džanija. Šaj li jek far za uvek te rešina kva probleme kale bradaje? Non stop išina, ko se koji je tema vola da li tani brada podmoralno ili na nepodmoralno. Uvek kakva pučiva. Da li kaša je fakt odgovorina
Deixai-te решina kao problem. Ke bradako. Eki akavai yetimengere goga et yetimengoro shero kugen akavai. Perge amari godia yari yasin. Perge. Sota kera wakanami. Jana kana chistino ya kofa. Meko dersia setinena tumen sova kelgi. Ket kavin komire dersia tumari kofe chuchare navria. Te alen perde kofensar akava eliminaete ko ki kofa. हमारे देर से ज्यादा प्रत तेशुने मेरे देर से ज्यादा ते चुचारे लो कोफे e pangenza postem te kuven kwa kava dersi objasnina akale brada ya suratul maun akavai te diketi te sikavetu tu tire brada ya te sikavetu tire sheyensa te sikavetu tire namazea te sikavetu tire orucea ama kalpten ahlak обществено социјално нашна сикавеато Чоре аковор шајте чоре, ховаве аковор шајте ховаве, хаја манушенгере хакко аковор шај теха. Права. Илјаду берш милионенцар, хилјаденцар џамијетани кердо ки Турска. Милиарденцар џамије исјавен ки пхув. Јакела и Турска, пример, матела и Арабија, Турска. Hiladensar camiye isi. Kobor su isi camiye milyonensar hoca kere nabuti. Edineski. Berşensar kere nabuti. Miliarde pare idin do hocengere platenke. Te soske te vospitine na maro narod. Agarli? Te vospitine na maro. Ama ki prvo dukjana soka kuveki Turska, te puče i cena, ki prvo dukjana sakrikače. İladu berş vospitiniyato. İladensar camiye isitu. Milyonensar hoca isitu. Milyardensar pare frdena pa islameski. Ama efektina neamen panda hovavaya. Camiali kogor hovai besi ki cami ko pazarya ki Turska ma ke dela prezani prastana ki camiye namazı ke kudine. Ama çorga hovavya mudarya hala o hakko. Ofna man kereva ko beyavi. Tarbelci dingin ki Turska. Puç mi roha? Puç mi rohani? Ha? Akvana diklem. Namangavate pravavtaro Arabia. Sodikim ko Arabia. Sodikim ki Turska panda 10 puti pološni Arabia. A starindortaro medicinsko aspekti završindor ko Skajmanje, ko samo bilo spomnjeno. Ama milijardensar pare i potrošimo baš akava islam će raspititi. I tu meni akava baši brada. I kavolo pući baši brada. Normalno kavolo pući brada stari brada. O Ebu Leheb da brada piravđa. Sevgül. O Ebu Cehel da brada piravđa. Šuna kava. Kava vtura u tumaru brada. Битката на Бедр објаснија цело ислам. Ама кој халило битка на Бедр? Омари бетаро Бедр, о прво мари бе. Мушрикоја верники. Соске марге пеко битката на Бедр. Као објасни автоменги. Тари мушриконгери страна о Ебу Лехеб, Ебу Джехел, Ебу Суфјан. Sari ne ola brade piravena sine. Sarak tariyaka yasrana amaro peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Astardor taro Ebu Bekiri, taro Omeri, taro Osmani. Astardor orada brade piravge. Ola da ista šeja uravge. Ola da isto čip kerge lafi. Ola da isto rat pirgalende. San isto. Bedr aga yasrana te diklem. Aga tare muslimanin mušrikol taro Bedr tariyaka yasrana te diklem. Ista. Muslimanin tariyaka strana ko urajbe te diklemlen satane ista. Čak i čip tanjo isto. I čip so kerena lafi isto. Jeko dvojnelo Bedr. Jek kerelo maribe. Mo pučibe soske marena peko Bedr. Taneske li? Ha? Koj poviše tan? Ekonomsko situacija li? Ha? Na. Обществено дживди паске марена. A kaya strana o mušrikongeri strana hala o hako e yetimengoro. E mušrikongeri strana hala o hako e juvengoro.
емушликоскири страна надела право никавске. Обарвало, очороло и малметиримо. Ака на број, ајка бројнаме мушликонгере адетија. Ховавена, чорена, мударена. Јетименгере хаккоја хана. Са лошна карактеристике со кавалки ми годи мушлики. Муслиманенгери страна. Боринела пе баши правдина. Боринела пе баши права е џулјаке. Боринела пе башо права е јетименгере. Боринела пе е чороленги. Боринела пе са најшукарбуки. И акате и борба ова. И правдина со неправдина. О чорибе со нечорибе. О ховаибе со неховаибе. Акава и борба тamo. Ака ја и борба. Мехмет Акиф Ерсој, 1800 година. Авлаки Европа. Франција. Пирела и Франција, пирела и Европа. Иранела пе палалки Турска. Пученале Саудиќа. Цокади караќа. Ола лиле амародини, амен лиле мленгородини. Ола лиле амародини. Само да вас амародини вакерала ола лилеле. Начорена, наховавена. Мена джанаваки акаја дукјана те хувена примера катеки Германија, коне само трговско центар. И цена со пишно, да јата ни цена. Ама ки Турска нема. Ки Арабија нема цена. Поготово те откринде дека си јан странцу. Јек пример само вакер. Правален, ола лиле амародини, амен лиле мленгородини. Еке кавај, ама амен дика ја и брада кој пиранава. Ој буле хеп да пиравѓа брада, ој буле хеп да пиравѓа фстани, ој буле хеп да пиравѓа керѓа арапско лафи, ој буле хеп да исто сарсо керѓа само Арапија, ој буле хеп да одова керѓа. Ама неправедно силе, јетименгоро хакко халя, чоролен малтлетиринѓа, манушенге оправо надинѓа, перобен марѓа, малтлетиринѓа, сакерѓа, фитначиѓа, офнава керѓа, јани фитна. Буле хепакова, ама брада си неле. Севгју, бадјава имања кате 3 метра брада, те мукав, со мислинија на 4 метра мукав брада. Со мислинија ме на 4 фстани турава. Со мислинија на 4 ме сарко те пандамма. Ама таро тумаро хакко те хав. Исто двада шај. Те вешава кате те солинав туменги годи, тумаро хакко те хав. Бадјава манге и брада, бадјава манге му сарко, бадјава манге ми џубба, бадјава манге сасо и сима, те халим тумаро хакко севчу. Ке да маре делија ковен думиме. Ама ме мо хакко на хама тумендар. Мека слединав Ебу Ханифе. Каджав бутика керав, мека слединав пейгамберен. Сао пейгамберија бутикерге, занаати синеле. Дали сине јек овчари, дали сине некој столари, дали сао пейгамберија сине занааткарија. Ола пиро џивдипе на зависињата родини, на зависињата родерсија, на зависињата ро Фейсбукија, севгју, бутикерге. Ебу Ханифе дегело бутикерге, на муклапи бути патево. Бутикерге, плюс финансиринга ученикон. Hođam, јек последно прашање ако шај, ако дозволне, ако оседемо право. А вдje у ислами уло бизнис? Бизнис уло. Теми оваква бизнис нагело исламско бизнис каđа, не сара Аллах еске. И си е китапи, пиши на кава, ко наредно дерси акава шајте кира, ко Аллах ес Курана ховајбе. Јашан Нурестур пиши на ване. Те манглан е народо те водине дује букенсар водине на пеоне о народо. Шуне на кава. Ковор джене дикенаме. Нека шунен сака. Дује букенсар шај ен манушен те манипулирине те ховаве. Паренсар или паренсар, то волту бут паре,
ili pa te nasine pare te gani religijaja. So religija ka manipulirinele. Znači prvo da no pare, posle ta ni religija. Te na netu pare i religija. Amen sos ke na ne amen pare i religija iskoristingem te manipulirina tu marivolja. Amerikanco duida ko jekčija. Hemi para, hem ko ki para palau, pišinova veru inen ko devel. Akva Jahudija na ne glupao, akva Jahudija da. Halilen? Akavaj. Duje buken sa ramen tu marigodi šajte pija. Ja parenca? Kakina tu marigodi? Ja, da religija. Te na ne amen pare religija. Ja. Kamutina tu marigodi. Hoćam, ovo последно прашање тарогетал, когато вакевја, дали амарога пейкамбери пустела, дали амарога пейкамбери да емусаскере деш заповестија ки пракса ангја, односно икергја. Apsolutno. Na samo pejgamberi. Ko pejgamberi je isi o zapovjedja Hazreti Isaskere, o zapovjedja Hazreti Davut eskere, to je Musa a.s. eskere, Isaskere, heme Davut a.s. eskere zapovjedja. Znači o Kurani sastoji motaru akala štar kitapija. Таква е нормално. Бизо да дадеш заповеди а нашти мануштеве, нашти религијате. Зате ни религија и манушиве. И религија али те воспитиле манушен. Те на вола која религија мен јеки кеја каму дарамен, јеки кеја хамен, јеки кеја ка коништинаме. Ме акава ки психологија ту мен ги објасним ке цумсине. Акава ки Америка ке цумсине, Орландо ке цумсине. Ке диклуме Библијашен Sarđana ki religija, ne? Ama kad te mate spomninava, kad te mate, da ne potrebate spomninav, sa iskusve od otarnidu, komu džintite, ne? Samo iskusve od otar dobiju, ne? Soske manušenji potrebno ta religija, soske ta nene religija, ova manušašajke činen, manušašajke han, manušašajke sakete. Hoćam, amen restem ko krajo, duj sakja, namagavate mačetiri lapusovske bud kasno itano. Me nokteringju mange, ki je ver tema. Dali tu seansina kana emotivno pa vakjergana kva ili na interesinavamo, me akate bučka nokteringju, znači našti vakjere mange emotivno si usira, daleske vakjergju na kereja da tema, kjer javno vakjerao. Znači, amari tema sastra lăkere na veka dogoriname, kere ko Allahes Kur'ana, hovai. Ko Allahes Kur'ana, hovai. Manipuliribe e manušene religijaje. Tamam. Ai, asta spune što? Kateri nema buđatu vakerav, koja milosti. Ako de, diga kana, amen prema ko mora kvat vakerav. Hođam, me pratinava celo vreme o Акате исто о коментара на кој се сте сама репхаля, кога со буд конструктивна буд подршке и си. И шукер Аллахески. Со муклямење са кема нушете правила мареја ќа. Акала навакерава само мене, бакала пренесинава само ко повеќето, те на 80-90% о амаре дикутне, а веќите не тришал дune, кога со акава потврдинена дека и требола да крајно времетано некој титрол енте ке родише лафи. Суске, претерано, некога сандилум палмепти вакерава саја коркора менги. Трето, о земјотрес употребинаја е исламија, о земјотрес. Харица бе правен тумаро Джамбе основно школа учен царово од земјотресе. Со мешинена ја Аллах од земјотресе. Јекпишин ја кате hođam, ма и прашинате цикаве исламески. Амен прашин е исламески, исламитано бизи прашина, дикија сад на халавена седу, дикија. Па два маглум намерно те вакереа кате па некој. И прашина чистинава, и прашина омел чистинава таро ислами. И ръѓа чистинава таро ислам, и ръѓа старѓа, и прашина ръѓа старѓа. На нема силе да ја ръѓа више те чистинава. Ко секој случај са о коментари. Амен на вачерген, ој кај о ислами си кавела мен праведна те ова. Амен тари правдина
Сула керела по ек постона не аме. Ama ekena halovaya. Gelip uçre peygambere. Ya Resulallah sikavman o İslam'ı. Ama eğer soka sikavema yeke lafaya. Hadistar peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yeke lafaya sikavma. Poviše maker lafi soske kopterečine mi godi. Kopterečinema. Yeke lafaya sojo İslam. Sikavma so treba da te kira po İslam. Vallahi manav dijete avente pučen manađnava su teva kirava bezili, gusulili, šehadetili, nađnava dujrekjatija namazili, ne znam. Kava kirav bradalite mukel, arabska šejalite uravel, amenav dije arabizirin keraja tume. Nacionalizam cu islamici vai. Amo pegamberi odgovorin gea yeke lafea ya. Şükür so isyamen yek pegamberi kova sa kale bukenge dinge amenge cevabi. Kul la ilahe illallah summestek. Vakir la ilahe illallah hem of pravedno tusijan naškar musliman, tusijan musliman. Na vakir gel ni namazi, ni šehadeti, ni zekati, ni oruči, ni vakir la ilahe illallah monoteizam hem of pravedno. Oven pravedna ko tumare kalbija yek puti. Oven pravedno te kergeno sudar, vakerem sudar kergea modat tusijan krivo, mači egađe, ogađona ne krivo. Dobro be hođa, ka nam mekava kirafti ek novinarsko počuva, šajdi. Ajde se. Amen čanaj, amen meka počavta. Dobro, a kana na ne manuše, ne maštija. Mora to hovavo, mora te manipulirati, mora da pravi nešto. Što da pravim сега со овие работи? А ќе кватано легализири бе о харамија ко ислам. А кава и легализири бе. Нема мора. Ковори чоролоте ове, ковори ичте на овоту, праведно кове. Ама најнум циклоте джавте ке работи, најнум циклоте државно будете керам, најнум циклоте амон како Материн матера керам шисијани афирис. Амен улем само штета кали динески. Hem tovaro akale ќе афиренге да товаро букс. Штете динески да товаро. Бите Катерина матера керам не се лафија со уманушака шуленам. Добро. Ама тараморо чачут ное, реално дживдипе. Омануш бути на ракелу управо Аллах чиве да и бути. Надингя одел ја, агар одел манга. Свај одел мочро, агар пишимо манге миш. Епа ифтира, епа морате што ифтира нека. Тајту менге пишимо. Чоро да тајту на путено пишимо, окола барвалите, овени пишимо. Морате што ифтира, морате чева нека. Најнум ме криво некој вавер. Пишимо бути да мате араке. Пишимо и бути да мате кере. Пишимо и те манипулирине нодоте. Ко тумаре थाना. Сај ода пишимо. Валла германля. Ме мате джефт бути те керав ти калав пасошија миши. Динга модла способност. Пасошија те жалти кале. Ајде заврши напред. Ти клони се лафи. Ајде пошка. Со скемера починава кана нешто и мора ти керама харико неутрално садрес на кера нешто. Ое, накава кера нешто него. Hođam, Allah inšallah neka nagradinul tu, kokala šuže teme, Allah inšallah neka nagradinul tu te familijada, šukir Allah eske meva kerava, so muklamenge manušenko, so kriklona gyare te pravena marekja, te Чачипнаски ме ка замолна па некој и буш ролафи вакерјан, ама реди кутнен сасо, а вена значи ка користинава ка неприлика кокла пришол дженесто дикенаме ка вакера вјек. Ако мангенате шуне не хоđа и мере, онда тумаре кофе чачипнаске, чучарен лен, мукен лен, хем авена кате, чуче кофенца. Ека на кој позум ка халјова кава, нека халјов, соске саđи коте тумаре кофе, а кава вакергаменге да кугемда ко куранска чација хоđа, a men da i nemam nisao prethodno džandipa i sađikota sa ke džandipa je džajan šuneja kale imame naštite haljovel. Tu mora znači te džaka te čučeko faja ako mangijate sikloven nešto. Pa da leske povikuinava sarine
Значи, ко јавер емисија која се оковала два напомнинаве хоџаја, дикен те шај тумаре кофете чучаренлен, емавена кате хеншунен, истражинен, пиша ле ескеренавеа, ка овол нешто те променина, ќе амари романи популација, која маро исламско вероисповест. А меншај која се бепи, индивидуално, секој е индивидуално те анал по придонес ко исламско вероисповест, ко исламско друмо. Насо даја мен вредности ем предности баш и јавера религија, мате сватинена кано праља погрешно, него нековол е критика која со акаја критика тянул е позитивност. Ако амен на критикујнаја мен, нашти позитивност тяна. Ако ја човаја ко од ова, дека сасо керајтано тачно агјаре, бершенцар, нема промена. Него позитивне критики тана увек шукар хоџам, те шаи, а кале позитивно критикаја те промени на нешто. Кламару чивдипа, ен те почина мен да това сарсо тревола. Нели? Те на чора, те на хахакја, путу те кава вакерија, ако секој дерсија кава користинеле, редо више, стварно да те почина више, коркори амен те рефлектири на мен, те рода прво грешке амен де коркори, ако асај баскете аса коркори праменде, и те дика каја мен сием, коркори прво, сар индивидуалцо. И те починел мануш коркори пес прво те променил, па после ја. Арва маглум те вакерав, тоа има ни се 100 со сеанси на тоа дирно гости, ќе каја пре красно, значи, ме очекујва со аџикерјум или со очекујум, акава исто потврди саливо и амарида дикутнеда акава потврди ле. Манге начало ништо јавер, него само тоа керав те обса 100, Аллах нека наградиновту и едва ја аџикерава ки јавер емисија, ки јавер тема са шојтани по Аллахе скорана поведа. Иншаллах, кади ка, ако јавера прилike, значи акава да те образложено по тази страна истински. Inşallah. Selam tuke, selam sa mare gleda chenge so dikleamen ili so pratingiamen. Inşallah kava kritike so dingungen taro realiteti amaro, taro amaro realno dildite. Soske ne se kwa dildin realitetea, ne pa dene se dildinava como dildite realitetea. Sa Allah mangela mendaro Amelia o Delia, agar da me kedindor sa amare Delia, avdia lava pakava rešenje. Nasum samo mea kale, nasum samo so mea lim pakava rešenje, but imamija koja disutlodile počningen zajedno teke rabuti, akaja reforma, akaja promena maškarko, akava maro muslimansko narodo, islamsko narodo, tekera soske dosta dživdingem ko sune, dosta dživdingem ko virtualno dživdipe, dosta dživdingem e kita pensar, nego od avdije te počminate dživdina e Kur'anea hem e čačutne dinea, inšallah. Hođa, mena dinama дека сакала прелякола со претходно си не скептична ки ја каја тема, значи ки тема о намази или пате вакира тешко коленги кола со намази калдинена, на динама дека кана ленгири мисла хари промени саливи, мена динама дека починге хари јаверчаните мислинен ки ја каја тема, ем дека кај инхалирине на каја тема, ем кади кенсар со вакиргул ки пракса да тянуте, значи терапе ко обзир, тянупе ки пракса, ем те починавиште јек реформа чачитнаски ко исламско свето теана, мора кава теана, ме тут говоринавату, меѓанава дава понекој шај и која неа мангеда, али мора кава ти клопе кој јавност матринава дека мора више текеропе лафи, мора и реформа теанопе, мора хари ти клопе чачипајангле, ема клетане, ме мисна дека сари не, кои хари размислинела, Хем посединала хари разум, ка бешелем, ка размислила калестар, ме мислала дека ка согласинов преко бут, тире, значи акала бухја со акире акала лафи. Јадалеске па најпути и тоа не се сложим, джико де екипа бухира. Сelamun aleyküm. Aleyküm selam. Пак јавам викутне, аки па нека емисија синеамен, перо амаро ценимо хоđа, по имер ајдини. Сара мен со наведингем ковано, значи ја сад ке често сад ке емисије, паметлива керава дека требола, значи,
Kana me povitinave ma apelirana či posa othalja povišena tudiš Allah thalja koja su tam islamski veroispovest na te kritikujne nego diken da li čače klasu. Da li halatu mari godija klasu. Da li šajte identifikujne tu na kraju. Slovakelo ploča. Da li uopšte realiteti akava. Trebalo te già akavadrumo ili avedrumo, a ne sar mukminja, a ne sar muslimajna, sar manuša koja su verujnaja kodeva, a ne rodeo čačika. I trebalo da znači te dika intenzivirena bud vreme amareća čipaske, te dika te rekao pravodrumo. Pravodrumo je nam uvek rakjerava od ova drumo koja su manuš trebala dosta oni su način dosta znači svesno te razmislino karo kalabutja. Ili trezno te razmislino kalabutja. Trezno, bizon misave javera manipulacije ili slična misedila. Mena kritikujnava nikas, pa ne biti mislim totalno neutralno, nego magala koja individualno sekaskitano akava, znači tendo, te rešao korkovite identificirano, te korkovite rikao te kaje o pripadinava, so leskitano individualno najšukar, i tarekel pravodrum. Amen, kovame pa na duta srke emisije Srcova Kerjum, koven znači blagovremeno informirane preko socijalne mreže, preko YouTube, pa netkeva keravatu mislenu šaj, pa preko o platforma YouTube, znači te kenamen aboniranen, hemroden Roma integracion Oberhausen, jedbaro selami pozdrav Sarinenge, me Sarinen selamin kerava, koja su naštisine, hođate činava, ente selamin kerav, znači jak nekako korisna i šansa pa nekako selamin kerava Sarinen, hem mandatom bilo kako lokira. Ovdje sa Stepan Erpisu, sinja Sinamancer, Esselamu alaikum.